Jæja, gott fólk, dagurinn í dag bara búin að vera frábær, nú ég komin til Lyon og ég ákvað að ganga nokkra kílómetra í viðbót til þess að spara mér sunnudaginn held ég að segja, af því að á morgun ég að taka hvíldardag hér í Lyon, hér Marta sjá, Helga systir var að koma og ætlar að vera með mér í 2-3 daga og þannig ég bara hlakka rosa mikið til að njóta með henni. Hér mjög margt að sjá og ég ætla að vona að ég geti dreifað hana með mér í einhverja kirkju og eitthvað svona annað til þess að skoða. Því þetta mikil svona, hvað getur maður sagt, borg sem að hefur upp á það að bjóða að frægar byggingar, list og menning og annað slíkt. Gangan í dag var alveg auðveld, síðasta meseta var í gær, mikið gengi með fram þjóðveginum í dag og svona ekki langt frá honum, þannig að það var svo sem ekkert gríðarlega mikið að sjá þannig lagað og margir taka rútuna bara hreinlega frá Mansilla og til Lyon, þetta 18 kílómetrar, en mér fannst gott að ganga þetta og dagurinn hékk þurr, farið að rignaðast núna, það bara allt í lagi. Þannig að maður alltaf, eins og ég sagt áður sko, maður alltaf sáttu við það þegar ekki rignir með maður gengur. Byrjaði í morgun eins og þið sáuð með svona einhverjum þéttum úða, en það varði ekkert mjög lengi og var bara fínt. Kroppurinn bara góður, ekkert yfir því að kvarta. Ég bara held ég sé að styrkjast og en frekar og þetta bara allt að ganga vel, pókinn verður bara einhvern veginn léttari. Með hverjum deginum sem maður líður þá þetta svona auðveldara. Já, þannig á morgun, hvíldardagurinn felst nú væntanlega í því að fara að skoða, en samt sem áður að svona framma ekkert of mikið. Ég held að það sé bara ágætt að líka að gefa sér tíma til þess að hafa það rólegt. En þangað til næst, segjum það í bili. Jæja, góðan daginn. Þetta svona dagur. Ekkert mikil rigning samt, en samt búið að vera svona ansi mikil rigning í nótt og eiga að vera einhverja skurðarleðingar á leiðinni, vonum að verði bara þannig, verði engin haugur og hellingur eins og sagt er og hér hefur gjarna rignt eins og gerði í gærkvöldi. En ferðinni heitið til Lyon, þannig ég hef nú komið tiltölulega snemma, klukkan bara 7:30 og komið tiltölulega snemma þangað geri ég ráð fyrir og já, ég vil ekki bara segja meira þangað til næst. Aðeins að mynda hérna á leiðinni út úr Mansilla til Moulins. Einhverjir farnir að tínast að sjá, sumir væntanlega komnir vel áleiðis eins og gengur. Fólk hér að fara á öllum tímum af stað. Það óvægt að segja þessi dottin skítugar árnar hérna þessa dagana, mikla leysingar og þetta ótrúlega falleg brú, stór og mikil eins og margar þeirra eru hér, mikil mannvirki en það bara örlítil rigning þannig að nú krossum við fingurum að það sé bara styttu upp. Jæja, þetta tikkar eitthvað áfram, klukkan 10, ég komin með 10,5 kílómetra eða svo. Búin að stoppa tvisvar, það er rólega bara, engin ástæða til þess að flýta sér stuttur dagur í dag. Þannig að rigningin hefur gefið eftir í bili, svo það er gott.
En þá á leiðinni til Lyon, 13 komnir, eru cirka 18. Jæja, nú er ég komin í úthverfi Lyon, í Ys og Fys stórborgarinnar, það er ekki farið fram hjá manni og maður er komin þangað. Ég held að þetta sé storkurinn sem er að koma með ömmustelpuna mínu, þarna uppi. Svei mér þá. Hérna er bara útjæðri Leon í stómi. Og af því að ég er í svo miklu stuði, þetta á svo stutt dagur, en þá ætla ég að labba aðeins lengra til þess að stytta, ég held að sé laugardaginn sem eru þá 32, stytta það með einhverja kílómetra þann daginn og lengja þennan aðeins í staðinn. Og það er svo skemmtilegt að kamínóleiðin, gönguleiðin liggur hérna í gegnum gamla bæinn hérna í Lyon. Þannig að það er mikið amalegt að rölda í gegnum það, allavega eitthvað, sýnist mér. Es un mundo, cada partido es un mundo. Al presente lo que tienes planteado en el vestuario, o lo que diga. Sí. Þetta er náttúrulega stórkostleg bygging. Og allt þetta umhverfi hérna. Þetta eru svo fallega byggingar. Allt er þetta nú fallegt hérna. Mikla viðgerð í gangi, en þetta er æðislegt.